Applaudissements pour Gad Brighton, s'il vous plaît. Ndabahaye mwiriwe. Ibyiyumviro byanjye biva mu bwonko bisesekera ku rupapuro bisesekeshejwe n'ikaramu, nkandika ibyo byose binsesereje ngamije gusesangura ibiba ku isi binsesema. N'ikaramu n'urupapuro nandike nigisha nongera nkebura ibyiyumviro byanjye bicika ingaburo kuri abo bose bakehaniwe we kwigira ko bafise ibyiyumviro bike, imitwe bayiteke biteze imbere muri bike bafise. Nica umwanditsi umusatirizi, abanzi baranzi, abatanzi baranyihenda ko nkabaca amazi bakazibira amazima yombi. Nica umwanditsi umuhizi umucuzi, ncura amajambo n'amazina atazwi muri kazinduzi. Ntezitanya n'ikaramu, ntezingazinga n'urupapuro kugira ngo nziture inzitizi ziri mu byiyumviro byazimiye nkabigira bizima. Nyita umwanditsi umurovyi, ndovye mba ndovye, simpusha simfyina, eka sindi ntovyi sindi kavyina buhiye, kuko uwandoze ntiyakaravye. Ivyo nkavyerekanira ko vyese n'amazina nandika vyemeza vyeruye ko ntibitumako nk'umwihevyi. Nyita umwanditsi umuhigi, ururimi rwanje rurasa imyampi, impinyanyiro zanje bamwe bakazipimisha ko ntizibakwire, bakandondeza amahiri kumbe siho nkiri, bakibaza ko bazi ukuri kumbe yanje mfise igufuri, ndi muremure nabo n'ibikuri, ndi gitari nabo n'imiduri. Nyita umwanditsi ikirundi naraconse kiri mu mitsi, ntsirita ndagutsirite dutsire ndagutsinde, cakatsi cakatsi uduze umutwe ndagutsindagire n'igitsinsiri ryo muzukuru wa Ntare Rushatsi.